In y Shed Falls, efo the one and only Day Davies o Llandeilo. Shwmae, Sut wyt ti? Good. Wel, fo sydd wedi dweud hynna dda fi. Ti'n bod brysur iawn? Ydw, fel arfer dwi'n stiwardio yma, ond Ie. leni dwi wedi cael yr fraint o beirniadu cwpl o'r classes. Reit. Wi wedi bod yn beirniadu yr juniors, y Ie. juveniles a'r trios. Ocê. So, yn y champion junior fan hyn, mae gen ni ceiliog, Indian runner. Ie. A mae hwnna yn fryd i ti eisiau, wel, sut ti'n edrych honno fe, pan mae'n aros lan yn deudi, mae'n edrych fel potel y wyn, ti'n bod? Reit. So siap fyla. Ie. So hwnna sydd wedi dod i'r frig fyna yn yr juniors. Ie. A wedyn lan fan hyn, mae gyda ni champion juveniles wedyn, o Ie. dan 16. Ocê. A Iar Seabright sydd ati fan Wedi cael ei allan? Ie, dyna wedi cael ei mas. O, beth bach del, de? O, mae'n dywel hefyd. Na ni, so mae hon yn Iar Seabright, a ti moyn i wyn i gyd, a wedyn mae'r lesyn bach di ma dros yr iar i gyd. A mae'n, fel ti'n gallu gweld, Dwi wedi gweld dim byd mor del a hynna. Del iawn. Ie. O di, dod ni hwnna mewn de. Ie. A wedyn lawr fan hyn wedyn, mae gyda ni trios. Yn y clas hyn wedyn, wyt ti eisiau ceiliog a 2 iar. Ie. Sydd o'r un bryd, so breeding trio. Fel ti gyda'r defed wedyn, bydde grŵp o 3 da ti. So yr un peth sydd da ti fan hyn wedyn, ynddo fe? A beth sa'ch chi chwilio am yn hein, wan? Wel, mae'r cilog, mae gyd am lliw gyda'r ein, Dutch Bantams yw'r ein, so ti'n edrych am yr lliw sydd ar y cilog, yr type sydd ar y trio nhw, a ti'n moyn bod y 2 iar yn matcho, a wedyn bod y cilog yn siwto at beth sydd ati yn y 2 iar, ti'n bod, ynddo fe? So ti'n chwilio am lot o bethau gwahanol? O, wyt. Wel, mae pob un o'r brydiau yma, ti'n weld, mae standard i hun gyda nhw, ti'n cymharu wedyn i'r bryd standard, a wedyn mae scale of points dy ti, a wedyn, ti'n gwybod, mae'n wahanol i bob bryd. Ond mae yna dipyn o waith beirniadu ta. Os. Ti wedi mwynhau o? O, do. Mas draw. Waith calad? Do. A wedi bod yn dangos un y deren yn hunan, mae ges i gyntaf o hwnnw, so... Wel, llong gyfyrchiadau. Diolch yn fawr. A diolch yn fawr iawn i'n dysgu ni am y ieir yma. Dim problem, diolch yn fawr.